Allah li dini hasbiyallahu liman ahammani hasbiyallahu liman hasadani hasbiyallahu liman bagha alayya hasbiyallahu liman kadani bisu'in hasbiyallahu indal maut hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr hasbiyallahu indas mizan hasbiyallahu indas sirat hasbiyallahu allazi la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalalin haram wa siwa Bismika Allahumma ya da'im ya khayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillahi masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inni as'aluka bi barakati syarifah antuhil maladiyah. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita daripada Sungai Tangkas. Kuliah online petang ni, maghrib ni, untuk surau Bandar Balakong, iaitu Taman Apartmen Kasawari, Surau Kasawari. Surau Apartmen Kasawari di Balakong, insyaAllah. Mohon share. Sambil-sambil itu kita mulakan dengan surah Al-Fatihah, insyaAllah. Surau Apartmen Kasawari di Balakong. InsyaAllah mohon share. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. InsyaAllah kita share lagi sekali di grup WhatsApp Balakong. InsyaAllah mohon share sahabat-sahabat. Kita share lagi, mohon share, takut tak sampai. Kasawari, Cik Daud, Tuan Haji Tono. Okey, insyaAllah kita teruskan dengan bab yang ke-19, mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala melalui sunnatullah, iaitu yang ke-19, sunnatullah yang ke-19, iaitu siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. Siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. InsyaAllah. Mohon share lagi kalau boleh, tuan-tuan. Share di status, ya, kalau boleh, dah dapat share di status. Okey, siapa yang ada kitab muka surat 209, ya, 209 hingga muka surat panjang, 209 sampai 222, ya, 9 11 muka surat kalau silap saya. 11 ataupun 12, 13 muka surat. Kita cuba habiskan setengah dulu, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tajuk utama dia, siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. Mukaddimahnya,
Satu lagi sunatullah yang akan kita bahaskan adalah siapa yang kufur pasti akan kita dibalas dengan musibah ataupun ditimpa besar, ditimpa besar. Saya tajuk sekali. Saya nak cuba share. Sekejap. Ada orang tanya pasal tajuk, saya share terus. InsyaAllah. InsyaAllah. Okey, dah share dah. Okey, satu lagi sunatullah yang kita bincangkan hari ini ialah satu, iaitu siapa yang kufur pasti akan ditimpa musibah yang besar di dunia ini dan di akhirat kelak. Allah, dua-dua besar musibah dia. Sunatullah ini sangat perlu dijadikan pusat perhatian agar dapat dijadikan sebagai peringatan yang berguna bagi diri kita. Kita tidak ingin dengan semboyan, yakni kebebasan beragama, membuat kita menjadi lalai hingga pada akhirnya terjerumus ke dalam musibah yang besar, iaitu lalai dari beriman kepada Allah yang Maha Esa. Sunatullah ini sangat perlu jadikan satu pusat perhatian, fokus yang sepatutnya kita lakukan agar dapat dijadikan sebagai peringatan yang berguna bagi diri kita. Kita tidak ingin dengan semboyan kebebasan beragama. Ada orang dah tiup semboyan tu. Ada orang yang meniup-niup angin untuk menjadi bab kebebasan beragama, membuat kita menjadi lalai hingga pada akhirnya terjerumus ke dalam musibah yang besar, iaitu lalai dari beriman kepada Allah yang Maha Esa. Kisah Bani Israel yang pada masa lalu merupakan pengajaran yang berguna bagi kita pada zaman sekarang ini, kerana kisah tersebut membuktikan kebenaran sunatullah ini. Benda ni dah berlaku pada zaman Bani Israel. Zaman Bani Israel berlaku musibah yang besar pada mereka yang hebatnya kelalaiannya. Sebagaimana yang kita ketahui bahawa di antara Bani Israel ada yang menyatakan bahawa mereka mengikuti ajaran Nabi Musa alaihissalam. Mereka mengikuti ajaran Nabi Musa alaihissalam. Mereka menggelar diri mereka sebagai orang-orang Yahudi. Sebenarnya mereka bukanlah pengikut ajaran Nabi Musa, kerana ajaran Nabi Musa adalah ajaran tauhid, sedangkan mereka adalah orang-orang yang mempersekutukan Allah. Allah menyebut mereka sebagai orang-orang yang kafir. Allah menyebut orang-orang yang kafir. Dalam surah An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minal ladzina hadu yuharrifunal kalima amma wadi'i wa yaquluna sami'na wa asayna wa asma' ghaira musma'in wa ra'ina layyam bi alsinatihim wa ta'nan fid din walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairal lahum wa aqwama walakin la'anahumullahu bikufrihim fala yu'minuna illa qalila. Sadaqallahu azim. Surah An-Nisa ayat 46. Ceritakan, iaitu orang-orang Yahudi, mereka merubah perkataan dari tempat-tempatnya. Mereka berkata, kami mendengar, tetapi kami tidak mahu menurutinya. Dan mereka mengatakan pula, dengarlah, sedang kamu sebenarnya tidak mendengar apa-apa. Dan mereka mengatakan ra'ina, dengan memutar-mutar lidahnya dan mencela
agama. Sekiranya mereka mengatakan, kami mendengar dan patuh, dan dengarlah dan perhatikanlah kami, tentulah itu lebih baik bagi mereka dan lebih tepat. Akan tetapi Allah mengutuk mereka kerana kekafiran mereka. Mereka tidak beriman kecuali iman yang sangat tipis. Allah Maha mengetahui, Allah Maha hebat, tuan-tuan. Bisik macam mana pun Allah dengar. Apalagi kita ucapkan dalam hati, Allah Maha mengetahui. Sebab tu Allah tahu siapa yang beriman, siapa yang kafir. Ini diceritakan dalam ayat An-Nisa. Ya, dia main-mainkan, Yahudi main-mainkan dengan Allah Ta'ala. Ya, mencipta bab kemurkaan Allah Ta'ala. Ada pula di antara mereka yang mengatakan diri mereka sebagai pengikut ajaran Nabi Isa alaihissalam. Sebenarnya mereka bukan pengikut ajaran Nabi Isa, kerana Nabi Isa membawa risalah tauhid pengesaan Allah. Sedangkan mereka meyakini dan menyebarkan faham syirik, yakni menyemutukan atau mempersekutukan Allah dengan malaikat Jibril dan Nabi Isa. Al-Quran menyebut mereka sebagai orang-orang kafir. Allah berfirman, laqad kafaral lazina qalu innallaha salisu salasatin wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa illam yantahu amma yaquluna la yamassannal lazina kafaru minhum azabun alim. Sadaqallahul azim. Artinya, sesungguhnya kafirlah orang-orang yang mengatakan bahawasanya Allah salah satu dari yang tiga, padahal sekali-kali tidak ada Tuhan, yakni yang berhak disembah selain daripada Tuhan yang Esa. Jika mereka tidak berhenti dari apa yang mereka katakan itu, pasti orang-orang kafir di antara mereka akan ditempa siksaan yang pedih. Ini dalil. Ya, surah Al-Maidah ayat 73. Degilnya manusia. Dah diturunkan Nabi Isa, dah diturunkan Nabi Musa, dah diturunkan banyak rasul-rasul, tapi masih kedegilan Yahudi ini memang hebat. Itu ditafsirkan kafir orang-orang yang mengatakan adanya selain daripada Allah SWT. Ni jangan, ya, kita kena renung bab-bab yang menghala kepada bab satu dari tiga, macam-macam lah direka-reka. Kepercayaan sesat tersebut masih saja mereka pegang meskipun kebenaran telah diperlihatkan oleh Rasulullah SAW melalui firman-firman Allah yang terakhir yang terkumpul di dalam kitab suci Al-Quran. Allah menerangkan perkara ini, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihu 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Sadaqallahul azim. Dan setelah datang kepada mereka Al-Quran dari Allah yang membenarkan apa yang ada pada mereka, padahal sebelumnya mereka biasa memohon, iaitu kedatangan Nabi untuk mendapatkan kebenangan atas orang-orang kafir. Maka setelah datang kepada mereka apa yang telah mereka ketahui, mereka lalu ingkar kepadanya. Maka laknat Allah lah akan atas orang-orang yang ingkar itu. Surah Al-Baqarah ayat 89. Dah dibagi Nabi, dah dibagi Rasul, kemudian dah ditunjukkan dalam kitab Allah Ta'ala, tapi masih kedegilannya. Dia tahu, cuma dia tak nak membenarkan. Dia buat-buat tak tahu, ataupun dia tidak membenarkan sebenarnya Allah Subhanahu. Allah laknat dia. Allah laknat kumpulan ini, maka Allah laknat Allah lah orang-orang yang ingkar tersebut. Surah Al-Baqarah ayat 89. Dia ingkar ayat-ayat Allah Ta'ala. Makin hebat zaman ni, makin ada lagi.
Mereka tetap dalam kepercayaan tersebut sampai hari ini, kecuali orang-orang yang telah diberi hidayah oleh Allah hingga menerima kebenaran. Adapun mereka yang dahulu tetap dalam kekufuran, maka Allah menimpakan musibah yang besar kepada mereka sebagai sunnatullah yang berlaku di alam ini. Allah berfirman, Duriban alaihimul zillatu aina ma sukitu illa bihablim minallah wa hablim minan nas wa ba'u bighadabin minallah wa duribat alaihimul maskanah zalika biannahum kanu yakfuruna biayatillahi wa yaqtulunal anbiya bighairi haqqi zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 112. Artinya, mereka diliputi kehinaan di mana saja mereka berada, kecuali jika mereka berpegang kepada tali, yakni agama Allah dan tali perjanjian dengan manusia. Mereka kembali mendapat kemurkaan dari Allah dan mereka diliputi kerendahan. Yang demikian itu kerana mereka kafir kepada ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa alasan yang benar. Yang demikian itu disebabkan mereka durhaka dan melampaui batas. Ini berlaku sampai ke tahap bunuh nabi-nabi yang dilantik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga peristiwa masa silam tersebut menjadi pengajaran bagi mereka yang masih hidup pada hari ini, iaitu kita. Kerana sunnatullah pasti tidak akan berubah sepanjang zaman dan tempat manapun ia terjadi. Bila dah ada musibah yang berlaku pada zaman dahulu, itu sebagai pengajaran kita. Tapi janganlah sampai tunggu berlakunya musibah baru kita nak patah balik. Ini kadang-kadang masih lagi berlaku pasal apa? Tak jeran-jeran dengan tak ambil teladan pada yang dahulu. Pengertian sunnatullah ini. Lalu apakah makna kufur? Siapakah yang kufur ataupun kafir tersebut? Apakah bentuk kekufuran dan apa pula balasannya? Inilah yang akan kita bincangkan di sini. Menurut bahasa kata, kufur berasal daripada kafara, yakfuru, artinya menutupi. Ya, bahasa Arabnya kufur berasal daripada kafara, yakfuru, artinya menutupi. Orang yang menutupi disebut kafir. Dia tak boleh terima, ditutup, tak boleh masuk. Orang yang kafir adalah orang yang menutupi. Sedangkan maknanya menurut istilah adalah orang yang menutupi kebenaran seperti Allah itu esa akan tetapi dipercayai berbilang. Firman Allah Ta'ala, itu adalah kebenaran tetapi dikatakan dongeng dan sihir. Rasul-Rasul Allah itu adalah penyampai kebenaran tetapi dikatakan sebagai tukang sihir atau pendusta. Hari kiamat dan bangkitnya itu adalah suatu kepastian tetapi mereka menafikannya. Orang yang kafir adalah orang yang menutupi kebenaran. Dengan apakah mereka menutupinya? Dengan hawa nafsu, dengan prasangka, dengan pendapat akal dan tidak ada bukti kebenarannya. Ini kufur. Bab kafir diceritakan. Maksud kafir itu berasal daripada perkataan kufur yang berasal daripada kafaro ataupun yakfuru. Kafaro yakfuru artinya menutupi. Maksud menutupi itu disebut kafir. Orang kafir adalah orang yang menutupi. Sedangkan maknanya menurut istilah adalah orang yang menutupi kebenaran. Dia tak nak terima bab kebenaran. Ya. Pasal apa? Ni. Contohnya, Allah itu esa akan tetapi dipercayai berbilang. Dibuat macam tu. Ya. Dia tahu dah Allah tu satu. Tapi nak dikira pula. Firman Allah itu adalah kebenaran tetapi dikatakan dongeng ataupun sihir. Ayat Allah tu dipanggil dongeng ataupun sihir. Kemudian
Rasul-Rasul Allah itu penyampai kebenaran tetapi dipanggil sebagai tukang sihir ataupun pendusta. Dah berlaku. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad SAW. Kemudian hari kiamat itu, hari kiamat dan berbangkit itu adalah suatu kepastian, tapi mereka nafikan. Ini orang yang menutupi, orang yang kafir bab kebenaran. Apakah yang menutupinya? Dengan hawa nafsu mereka, dengan prasangka mereka, dengan pendapat akal yang tidak ada bukti kebenarannya. Itu gunakal saja. Rekod ini adalah yang menjelaskan, kita akan menjelaskan beberapa bentuk kekufuran yang dilakukan oleh orang-orang kafir seperti yang dijelaskan di dalam Al-Quran. Contoh kekufuran yang ditunjukkan dalam Al-Quran. Yang pertama, contoh kufur yang dijelaskan dalam Al-Quran. Yang pertama, mengkufuri Allah sebagai Tuhan. Allah berfirman, zalikum bi annahu idza du'iyallahu wahdah kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahil aliyyil kabir. Sadaqallahu azim. Firman-Nya, artinya yang demikian itu adalah kerana kamu kafir kepada Allah sahaja yang disembah. Kamu percaya bila Allah dipersekutukan. Maka putusan sekarang ini adalah pada Allah yang maha tinggi lagi maha besar. Surah Ghafir ayat 12. Tu kadang-kadang kita terjebak, ada orang terjebak dengan bab kafir bila Allah tu disembah. Kerana bila disembah, dia tak nak menyembah Allah Ta'ala. Lain sembah. Kamu percaya bila Allah disekutukan, maka putusannya di tangan Allah Ta'ala. Sanggup menyekutukan Allah Ta'ala. Wahai Allah tu satu je. Diduakan, ditigakan dan macam-macam. Yang kedua, kufur kepada Allah. Contohnya, mengkufuri firman Allah sebagai wahyu-wahyu Allah yang diturunkan dengan kebenaran hak. Allah berfirman, walamma ja'ahumul haqqu qalu hadza sihrun wa inna bihi kafirun. Surah Al-Zukhruf ayat 30. Maksudnya, dan tak kala kebenaran Al-Quran itu datang kepada mereka, mereka berkata, ini adalah sihir dan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang mengkufurinya. Tak percaya dengan Nabi dan Rasul. Dituduhnya bab sihir. Mengkufuri wahyu-wahyu Allah Subhanahu. Yang ketiga, contoh kufur yang ketiga, mengkufuri Rasul-Rasul Allah sebagai utusan-utusan Allah dalam menyampaikan firman-firman Allah. Allah berfirman, wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza qala bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Sadaqallahul azim. Surah Az-Zumar ayat 71. Maksudnya, orang-orang kafir dibawa ke neraka jahanam berombong-rombongan, sehingga apabila mereka sampai ke neraka itu, dibukakanlah pintu-pintunya dan berkatalah kepada penjaga-penjaganya, apakah belum pernah datang kepadamu rasul-rasul di antaramu yang membacakan kepadamu ayat-ayat Tuhanmu dan memperingatkan kepadamu akan pertemuan dengan hari ini? Mereka menjawab, benar, yakni telah datang, tetapi telah pasti berlaku ketetapan azab terhadap orang-orang yang kafir. Sebab waktu dia hidup, dia kufur pada Nabi dan Rasul.
Tu. Waktu dia hidup dia tahu. Ya, orang kufur yang kufur dengan Allah Ta'ala ni, dia tahu betulnya Nabi, tapi dia mengkafirkannya, mengkufur. Dia tutup kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Contohnya. Ni. Tapi telah berlaku ketetapan azab. Memang dah ada azab untuk orang-orang kafir. Tu surah Az-Zumar ayat 71. Kufur yang keempat. Kufur yang keempat ayat As-Saba, ayat Saba ayat 3. Firman Allah Ta'ala, dia mengkufuri kepastian hari kiamat. Dia tak percaya hari kiamat, judgment day, hari akhir, hari akhirat. Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimil ghaib la ya'zubu anhu misqalu zarratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min zalika wala akbaru illa fi kitabim mubin. Sadaqallahul azim. Ayat Saba nombor 3 menceritakan kepastian, mengkufuri kepastian hari kiamat. Artinya orang-orang yang kafir berkata hari kiamat itu tidak akan datang kepada kami. Katakanlah, pasti datang demi Tuhanku yang mengetahui yang ghaib. Sesungguhnya kiamat itu pasti akan datang kepadamu. Tidak ada yang tersembunyi daripada Allah seberat zarah pun yang ada di langit dan yang di bumi. Dan tidak ada pula yang kecil daripada itu dan yang lebih besar melainkan tersebut dalam kitab yang nyata di Lauh Mahfuz. Surah Saba ayat nombor 3. Orang kafir mengkufuri ayat Allah Ta'ala, tak percaya pada hari kiamat. Dalilnya ni, Allah takkan lepas peluang. Ya, apa benda yang berlaku di bumi dan langit sebesar zarah pun Allah akan tunjukkan. Tu kena kita. Tu yang keempat, kufur pada hari kiamat. Kufur yang kelima, mengkufuri nikmat-nikmat Allah, iaitu semestinya mereka mengakui nikmat tersebut, mengakui nikmat-nikmat tersebut dari Allah dan membesarkan serta mengagungkan Allah, tetapi mereka mengkufurinya dengan menganggap bahawa semua itu datang dari diri mereka sendiri dan berbuat dosa dan kesombongan dalam mengaku diri sendiri, tapi sanggup juga sambil tu buat dosa dan ada bab sombong dengan makhluk Allah Ta'ala, dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu yang kelima, kufur nikmat Allah Ta'ala. Dalilnya surah An-Nahl ayat 112. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha wa ghadan ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillahi fa azaqahallahu libasal ju' wal khawfi bima kanu yasna'un. Sadaqallahu azim. Surah An-Nahl ayat 112. Maksudnya, dan Allah telah membuat suatu perumpamaan, yakni dengan sebuah negeri yang dahulunya aman dan lagi tenteram. Rezekinya datang kepadanya melimpah ruah dan segenap tempat. Tetapi penduduknya mengingkari nikmat Allah. Nikmat Allah yang diberi, mereka mengingkarinya. Kerana itu Allah merasakan kepada mereka pakaian kelaparan dan ketakutan, disebabkan apa yang mereka selalu perbuat. Ni satu tempat ditunjukkan Allah Ta'ala pasal kufur nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Dulu memang hebat, aman, damai, senang makan, senang berkehidupan. Akhirnya Allah hantar bab ketakutan, bab pakaian mereka, kelaparan, habis. Disebabkan perangai maksiat dia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Selanjutnya, balasan yang mereka terima dari kekufuran yang mereka lakukan adalah bermacam-macam. Semakin besar kekufuran yang mereka lakukan, makin besar pula balasan yang mereka terima.
Di antara balasan yang diterima oleh orang-orang yang kafir adalah orang yang seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran. Contoh yang pertama, merugi, golongan yang balasannya dapat bab rugi. Firman Allah Ta'ala, allazina atainahumul kitaba yatulunahu haqqan haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah 121. Allah 121 Al-Baqarah. Artinya, orang-orang yang telah yang Allah telah berikan Alkitab kepadanya, mereka membacanya dengan bacaan yang sebenarnya. Mereka itu beriman kepadanya, dan barang siapa yang kafir kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Dah diberi kitab, dah baca pun kitab dan tahu perangai dia, tahu pahamannya, tahu pengertian Quran, kitab, tapi masih lagi tak nak beriman dengan Allah Ta'ala. Dikatakan mereka sebagai golongan yang rugi. Itu balasan orang yang kufur pada Allah Ta'ala. Dalam ayat yang lain Allah berfirman bahawa perbuatan mereka selama hidup di dunia hanyalah sia-sia belaka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma'a hatta iza ja'ahu lam yajiduhu syai'an wa wajadallahu indahu fawaffathu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 39. Artinya, dan orang-orang yang kafir, amal-amal mereka adalah laksana fata morgana di tanah yang datar, yang disangka air oleh orang-orang yang dahaga. Tetapi bila didatangi air itu, tidak mendapatinya sesuatu pun, dan didapatinya ketetapan Allah di sisinya. Lalu Allah memberikan kepadanya perhitungan amal-amal dengan cukup, dan Allah adalah sangat cepat perhitungannya. Surah An-Nur ayat 39. Ini diingatkan kita, apa yang kita buat, Allah cek detail, sedetail-detailnya, amal-amal mereka akan kerugian pasal kufur dengan Allah Ta'ala. Amal-amal mereka sebagai dalam gurun ataupun kering kontang yang dipanggil fata morgana, tanah yang luas, air disangkanya ada oleh orang-orang dahaga, tapi bila datangi air itu, dia tidak mendapatinya pun, satu pun ada air. Nampak macam ada air, tapi kekeringan kontang di padang pasir contohnya. Itu kufur, balasan kufur pada yang pertama. Yang kedua, orang yang kufur mendapatkan ketakutan, khususnya dalam perang. Itu. InsyaAllah kita sambung esok, dah masuk isyak dah. Mudah-mudahan kita sambung esok, dah masuk isyak. Kita berhenti di muka surat 218. Balasan orang yang kufur yang kedua, iaitu mendapat ketakutan. InsyaAllah kita sambung esok balasan yang kedua untuk orang-orang yang kufur. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala yang mahsyar. Mudah-mudahan kita siap dia, janganlah kita kufur atau menutupi kebenaran yang dibawa oleh Allah Ta'ala ataupun yang ditunjukkan Allah Ta'ala yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Mana yang terbaik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahi ajsadana
ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا واسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر منا واقضي حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la ilaha wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa a'udzuka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir lahu fa innahu la dzunuba illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwainallah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin faminallah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tahassanna bizil jabaru wa tasamna bimalakut hallazi la yamut isrifannal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ard wala fis samaa'i wa samii'un alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi Rabbi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah sambung esok di surau hari Selasa. Kalau ikut jadual, esok hari Selasa 19 hari bulan, surau Firdaus, Al-Firdaus Saujana Impian, insyaAllah. Jalan Murni, insyaAllah. Online, ya. Belum dapat offline. Kita terus online. InsyaAllah doakan sama-sama, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.